canciones que son más que música. Son máquinas del tiempo. Con solo escuchar un par de segundos, te transportan a un verano, a una fiesta, a un recuerdo imborrable. Pero, ¿qué pasa cuando el artista detrás de ese himno universal parece haberse desvanecido? Esos son los One Hit Wonders. Artistas que alcanzaron la cima del mundo con una sola canción y que, por un momento, se convirtieron en la banda sonora del planeta para luego desaparecer en el misterio. Hoy, en Sonorama, subimos la apuesta. Rompemos las fronteras y las barreras del tiempo para traerte un ranking definitivo. El top 10 de los One Hit Wonders más grandes de la historia. Para arrancar nuestro conteo, viajamos hasta el mismísimo Big Bang de la era del videoclip. En 1979, una banda británica lanzó una canción profética, con un sonido New Wave y una letra que anunciaba una nueva era. Años después, la historia les daría la razón de una forma espectacular. En el puesto 10. Un clásico inmortal. Video Kill de Radio Star, de The Buggles. Su lugar en la historia se selló el 1 de agosto de 1981, cuando se convirtió en el primer videoclip emitido en la historia de MTV. La canción no solo fue un éxito, fue una declaración de principios. Aunque la banda no tuvo otros hits, su cantante, Trevor Horn, se convirtió en uno de los productores más legendarios de la música, trabajando con artistas como Seal y Yes. La estrella de la radio murió, pero el talento detrás de la canción vivió para siempre. Saltamos a los 80, una década definida por los sintetizadores. Nuestro puesto 9 es una de las canciones más icónicas de esa era. Un cover que superó por completo al original y se convirtió en el himno del pop oscuro y pegadizo. Con un simple bomb pump de sintetizador, te atrapa al instante. Soft Cell con Tainted Love. Aunque la canción original es de Gloria Jones, la versión de este dúo británico es la que todos conocemos. Con su sonido minimalista y la voz apasionada de Mark Hammond, crearon una atmósfera única de amor tóxico y desesperación bailable. Fue un número 1 en gran parte del mundo y, aunque tuvieron otros éxitos en el Reino Unido, para el resto del planeta, Soft Cell y Tainted Love son uno solo. Llegamos a los 90, y con el puesto 8, al hit de comedia por excelencia. Una canción tan simple, tan descarada y tan pegadiza que era imposible no amarla u odiarla. Dos hermanos británicos le dieron al mundo un himno para todos los que se sienten demasiado atractivos. I'm Too Sexy, de Right Said Fred. En 1991, esta parodia de la cultura de los modelos y la vanidad se volvió un fenómeno global. Era simple, repetitiva y absolutamente brillante en su estupidez. La canción llegó al número 1 en Estados Unidos y decenas de países. Los hermanos Fairbrass capturaron el espíritu de una época, pero nunca más lograron un éxito ni remotamente parecido, quedándose para siempre como los modelos musicales de un solo hit. Nuestro puesto 7 fue una bomba que sacudió los cimientos del hip hop y la cultura pop en 1992. Una oda descarada que fue prohibida por algunos y adoptada como un himno por otros. Su frase inicial es, probablemente, una de las más famosas de la historia del rap. Sir Mix-a-Lot con Baby Got Back. Fue número 1 en Estados Unidos durante 5 semanas y generó una controversia enorme. Hoy, muchos la ven como un himno de positividad corporal que desafiaba los cánones de belleza de la época. Su impacto cultural es innegable. De la serie Friends a ser sampleada por Nicki Minaj, la canción es una leyenda. Pero para Sir Mix-a-Lot fue un pico tan alto que nunca pudo volver a escalar. Y para cerrar la primera mitad de nuestro ranking, un salto al siglo XXI. Una prueba de que los One Hit Wonders siguen existiendo en la era de Internet. Esta canción no solo dominó las radios, sino que explotó en YouTube con un video artístico e inolvidable. Gotye con Somebody That You Said to Know. En 2011,
esta canción del músico belga-australiano Wally de Baker era inescapable. Su sonido minimalista, su letra sobre una ruptura brutal y la increíble colaboración de Kimbra la convirtieron en un clásico instantáneo que arrasó en los premios Grammy. A pesar del éxito monumental, Gotti ha mantenido un perfil bajo y no ha buscado replicar ese nivel de fama masiva, convirtiéndose en un fascinante y voluntario One Hit Wonder de la era moderna. Entramos en el top 5 con un ritmo que invadió Latinoamérica y España como un huracán. Llegó desde Puerto Rico con una de las primeras fusiones de rap y merengue y nos contó la historia de la abuela más cool y peligrosa del barrio. Y mi abuela, de Wilfred y la Ganga. En 1990, esta canción era una locura total. Fue un fenómeno, novelty, que, con su historia cómica y ritmo contagioso, se convirtió en un éxito masivo. Pero tras el éxito arrollador, su carrera no logró otro hit similar, convirtiéndolo en el ejemplo perfecto de One Hit Wonder caribeño y dejando a su abuela como una leyenda inmortal de las fiestas. Viajamos ahora a finales de los 90. El mambo, un ritmo que parecía de otra época, volvió con una fuerza arrolladora gracias a un cantante alemán. Con su sombrero, su bigotito y una lista de nombres de mujeres, puso a bailar al mundo entero. Lou Bega y su Mambo número 5. Esta canción fue un fenómeno global en 1999. Fue el tema del verano en literalmente todo el planeta. Y aunque tuvo algún otro éxito menor en Europa, para el resto del mundo, Lou Bega es y será siempre el director de orquesta de este mambo inolvidable. La medalla de bronce es para un himno que definió el sonido de las discotecas en 1993. Con un beat de Eurodance inconfundible y una pregunta que todos nos hicimos alguna vez, este tema se volvió inmortal. What is Love, de Adagway. Este track fue un éxito masivo en todo el planeta. Su legado se hizo aún más grande cuando la película A Night at the Raspberry la convirtió en el himno de toda una generación de comedia. Un éxito tan grande que ninguna otra canción de su carrera pudo igualar a nivel mundial. La medalla de plata llega desde España con una locura colectiva de principios de los 2000. Tres hermanas y una canción con una letra indescifrable crearon una de las coreografías más famosas de la historia. ACRG, de las Ketchup. En 2002, el mundo entero intentaba cantar y bailar esto. Vendieron 7 millones de copias y fueron número 1 en más de 20 países, pero nunca más repitieron un éxito semejante. ACRG fue tan grande que las dejó pegadas a él para siempre. Y llegamos al puesto número 1. Al rey indiscutido de los One Hit Wonders. Una canción que empezó como un tema local español y se transformó en un himno planetario, con un baile que todos, desde presidentes hasta astronautas, terminaron haciendo. Macarena. Los del Río rompieron todos los récords en 1996. Estuvo 14 semanas en el número 1 en Estados Unidos. Es una de las canciones en español más exitosas de la historia. Macarena no fue una canción, fue un fenómeno cultural que opacó todo lo que hicieron antes y después. El One Hit Wonder definitivo. Ah. Esta no te la esperabas. Justo cuando creías que el ranking había terminado, te dejamos un último desafío para la memoria. Si sabes el nombre de esta canción y el de la banda, demuéstralo ahora mismo en los comentarios. Te leemos para ver si acertaste. Y ya que estás ahí, ahora sí, cuéntanos, ¿estás de acuerdo con nuestra lista? ¿A quién pondrías o a quién sacarías? ¿Cuál es ese One Hit Wonder que marcó tu vida? Déjanos tu comentario acá abajo, nos encanta leerte y debatir sobre estas joyas de la música. Si te gustó este viaje al pasado, no te olvides de suscribirte a Sonorama, darle like a este video y activar la campanita para no perderte ningún otro viaje musical.
Ahora sí, hasta la próxima, melómanos.